ça y est, là, je vais attaquer aujourd'hui pour faire rougay paté de foi. Rougay paté de foi, parske lontan, mi té marmay, mi rapèl momon sa. É lontan, la paté de foi, té bann paté de foi, té boit té long. É té demi ron, zot i rapèl, sa ti rapèl, in, koméla i trouv pi tro, i trouv pi. La, ma pran bann boit paté koman. La, sa fé sink boit paté koman. Sink boit paté. Sink boit paté de foi. Sink boit paté de foi, fé rougay. Ah bon, vèy sa, zot va oir. Ah bin, zot i koné, pou akonpagn sa la. Néna zoignon, gro piman, é in ti pé tomat, avèk son le tin. Épi, bin, néna zinzanm èk piman. Lé bon. Zinzanm èk piman. Voilà. De sèl é luil. Zot i koné, konm dab. Kari kréol, i sanz pa, in. I invant pa osi kari kréol. É voilà. Mon marmit lé antrin shofé la. Bin, mi pas in ti bonjour a Mami Charlette, konm dabitid, ali an promié. Défoi, i loup, li pas avan, mé Mami Charlette, big up aou. In ti bonjour Jean-Claude Coindin, avèk son lot boss, Christelle Coindin, é lékip Kanal Austral. Tout dedan, lé bon, san ésépsion. É la, mi atak. Mi rouv mon boit paté. Zot i voi. Ay la. Lé konmsa dedan. Mi rouv lé sink. Le tan mon marmit i shof. Ay la. Sink boit paté. Ki di mié ? In ? Koté marmay, té tout ansanm, in ? Koman i manz pi la viann ? Fé pou lézot. Ah bon. Ah la la, lé zafèr. Sink boit. La, mi mèt de luil dan mon marmit. De luil dan la marmit. Ay la. Mèt de luil. Mi lès luil shofé. É kan mon luil i shof la, mon noir. Kan mon luil lé shofé la, mi ésplik pa zot. Sèt sa rant dedan. Mi rousi mon zoignon. Konm tout, konm lé, ma la apri, in, mi rousi mon bann zépis avan. Ala lo zafèr, rousi ali, bin, ti bonjour a nou, Anouar Ali, Anouar Ali, avèk son madam Marie-André, son bann zanfan. É bonjour a Pascal Grondin, Saint-Joseph laba, Cédric Grondin, sa mèm fami sa, avèk Judicaël, é Grégory, Harry, Toto Chopin. In ta demoun Saint-Joseph, tout demoun Saint-Joseph, big up azot. Demoun dan loséan Indien, big up azot. Demoun de partou, big up azot. Yes I! L'Hexagone, ouais! Alor, voilà, mon zoignon lé antrin bien rousi. Les oignons sont en train de bien roussir. Voilà. Je le laisse encore un petit peu. Tu vois, vous voyez que ça change de couleur. Vous voyez, ça change de couleur, hein. La Rényon, pi La Rényon, koué. Mé bonpé demoun, i koné pa manzé rougay paté de foi. Mé bonpé i koné, bann ansien i koné. Mé bann nouvo la, i koné pa zot. Rien a fèr pou zot. Voilà. La, koman i fé sa ? Mèt bon piman avèk zinzanm. Voilà lé zafèr. Sé fasil a fèr. Voilà. Mélanz bien sa. In ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Voilà. Kan mi mèt lo sèl, mi lav lo paté dedan. Voilà. Je vais mettre les boîtes de pâté dedans. Konmsa, i kui dan lé zépis. Apré, mi kouv avèk tomat. Ah bon, kaki kral kouyon. Je rate tout. Je baisse un peu le feu. Je baisse un peu le feu. Lodèr, momon, mi ésplik pa sa. Maintenant, je vais tourner les pâtés avec ces épices. Mélanzé bien. Rougay paté de foi. Mélanz sa bien. San bon, hein ? Domaz, i san pa lodèr, mé sa san bon, hein. Je le laisse bien, bien revenir ensemble, c'est bien roussir avec les oignons, tout ça. Le pâté de foie. Pâté de foie, té ! La, on branche le thym dedans. Branche le thym. Voilà. Je le fais bien revenir dan la zoignon, dan la piman, zinzanm, de sèl. On va mettre le thym. Talèr mi sa mèt tomat, apré mi lès kui. Ah, i sanz. Mi lès, i sanz in ti pé koulèr. Ah, la, lé zafèr. Tu vois ça ? Eh, mi fé in ti bonjour, té, mi koné pi, néna demoun pou di bonjour, mi oubli le non, mi oubli le non. Eh, bann demoun i rogard Kanal Austral, lé bon, konmsa lé méyèr, non ? Parske apré mi oubli in pé le non, lé pa grav. Bien, zot tout. Ah bon. Tout i revien bien mèm. Ayi la. Ah la li la. Kèl ah la li la. Tiens, le voilà. Kèl tiens, le voilà. Ah, lé zafèr. Ah, lé zafèr, lé prèsk paré. Ah, lé zafèr. De linstan mi mèt tomat. Ah bon. La, lé dos, santos. Lès ankor in ti pé. Mi yèm. Mi yèm kan kari kréol la i krout. Kan lodèr i san bon, tout la sab, tout le bon lodèr i sort dedan. La, oui. Konm di zafèr, é konm di Sivadji. Ben voilà. Ben voilà, Sivadji, kosa ou di ou ? Ah bon. Ah. La, mi fé mon afèr, Kanal Austral i tourn laba, mont in pé Kanal Austral laba la. Eh, je serai peut-être un petit peu en avance parce qu'actuellement, comme je passe un petit peu de temps à Madagascar, j'ai pris ce qu'on appelle le moramora, c'est-à-dire le doucement, doucement. Alors, comme Hé, hé, Xavi, mi fé kui manzé, té la, Kanal Austral i gard amoin laba, é mi gard ali. Xavi, kisa kozé ? Le boss, Jean-Claude Coindin. Ah bon. La, mi lès bien mon afèr bien revenir. Atann, koulèr li pa té foi, Xavi. Mi tourn ali konmsa, li kol pa dan le fon, hein. Voilà. Tro gayar. Trop fragile, trop belle pour rester seule. É mi fé rougay paté de foi. Sa lé bon avèk de pin oubien avèk de ri. Sa, ti pé manz ali koman sa ti vé. Ouais. La, li fine bien gardé, li fine sanz bien le koulèr. É astèr mi sa mèt tomat. Astèr, le tour dé tomat pou fé le rès. Voilà. La. Ah, tomat pou li. Sé li, sa rann zoli. Hein ? Li bès le fé. J'ai baissé le feu. É mi sa rod in ti trin pou fé. Lo tan lé tomat i larg dolo, lo tan lé tomat i rant bien dan tout, mi sa éséy fé in ti mizik. Ah bon. Wé, Kanal Austral, lé mazistral. Eh, li mèm si pa tro bon la, zot la konpri. Griyé pistas. Ah bon, yes. Wi. Alor la, mi sa bézoin in ti lanbians mizikal, mé sa i fé, mi koné pa si lé bon. É bin, de tout fason, si lé pa bon, lé pa grav sa. É la, mi sa mont azot koman i réazi lo rougay, koman ? Lo rougay paté de foi. Komans frir. Tomat lé dedan, tu vois. Atann kui dousman. É la, i gingn so koulèr rouz, in. Koulèr rougay. Lo bann ti brin di noir la, tu vois, sé lé zoignon, in. Zoignon la, la kroustiyé. Voilà. Nou va mèt ankor in ti instan. Alor, mi fé in ti big up madam Gaby Laï-Kune, Céline. Céline, bonjour, si ou antann amoin. Avèk out zanfan, tout la fami Gaby Laï-Kune. Épi Dieudonné, Néné, Dieudonné, big up aou. Eddy Waro, koné, kom dab, in, avèk la fami, Yolène, Hélène, Teddy, é Marine, avèk Jérémie. Ah bon ? Bin voilà. La mi arvien. Si li atann kroté dousman, mi vèy ali, moin. Mi vèy ali, oué, parske mi vé pa li bril. I fo véyé. Ah, mi sa di bonzour in moun. Parske li rogard Kanal Austral, dan shomin, li di amoin, mi oi aou dan télé. Patricia, Patricia Claire. Patricia Claire, avèk son mari François Claire. Épi son bann garson. Banna i abit Jacques-Cœur, sité Jacques-Cœur. Big up azot, in. Parske Patricia, si ou oi amoin, di amoin bonzour dovan télé, lé bon ? Ah bon ? Sé sa, sa. Malèr zanti sa, Patricia la soign anou kan nou té ti marmay. Patricia, lontan té apèl Patricia Bato, mintnan i apèl Patricia Claire. Son mari sé Jean-François. Eh, bon boug, tro zanti. La fami lé tro zanti. Voilà, mi kontinié montré, in, dousman, dousman. La, mi lès ali ankor 2 ti segonn. Ankor 2 ti segonn, apré, lo zafèr lé fé, lé kui, é lé bon pou manzé, lé bon pou pas a tab, é mi sa souèt azot bon apéti la dsi. Rougay paté de foi. Ah bon, ayi la. Ayi la, lo zafèr. É ti oi koman lo bor i vien rouz. Parèy, i rod pou brilé, mé li défann ali. Voilà, li dékrot ali. Ayi la. Ayi la, lo zafèr lé fé, in. Bon apéti tout lo moun. Mi sa mèt gro piman. Mé la étinn do fé, in. Mi sa mèt gro piman. An dantèl, kom dabitid, mi fé mon intérésan. Ayi, mi sa mèt mon gro piman, gard koman i lé. Ouh, siro. Ah la la, lo zafèr. Mi ésplik pa zot. É kopié in pé isi déor, fé in pé dantèl. Lo dantèl i fé parti de tout sa. La, mi sa kouv ali. Je vais le couvrir pour que l'odeur soit trop bon avec ce gros piment. É voilà, bin la, si mi di azot bon apéti. É big up Kanal Austral. Kanal Austral est toujours présent pour tout Réunionnais, pour tout le monde qui regarde Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ouais ! É bon apéti zot tout. Ah bon ?